Aproveche los escala 5-5 para que no se hagan 5-5-5-5. La mirada gratis, de la mirada de la tocada no se cobra, señor joven caballero. Tenemos moldes de galletas, cremas deliciosas, así. No se caballero.
Pero entonces te voy a esperar, te he dicho pues. Pase, pase. Pase, joven, pase, señorita, llévese su silla. Déjame pagarte por haberte asilado el rey. Tenemos sin pancho, 7 ricos sin pancho, 7 con caldito de carnal de agua. Eso mañana. Es realmente lo mejor que he probado en mi historia. Es sensacional. ¿Esa gente? Rico caldo de pollo y el sabroso caldo de res. Casero, salsita, pipas. A solo 5 bolivianos. Escoja hasta 5 a 5 a 5.
Puta, le mato aquí a la mano. ¿Dónde es eso? Algo me lleva a tocar carita, algo me Ven, por aquí. Ven, por aquí vamos a ir. Vamos, vamos, ahí. Me voy. Local 9, venga a visitarnos, les ofrecemos una variedad de modelos para jóvenes, para caballeros, para prenda adultos, Pase por aquí. Aquí encontrarás en Monturas Óptica Brasil, local número 2. Pase casero, hay pollito a la bróstera, hamburguesa, asados, pasas, cerdo, y el servido caserito pase. Pase casero, hay pollito a la bróstera, hamburguesa.
Ubicación de... ¿Por qué me cago? A 5 libras, ropa interior, ropa íntima. Los sostenes, los calzones, los interiores, las bombachitas, ofertón, remate, regalo, todo vale a 5. 5 libras, ropa interior, ropa íntima. Se corta, dice. Aproveche la oferta de las arenas Pichi Feliz a 12 bolivianos. Lo que le venden a 15, aproveche la arena, 12 bolivianos, arena Pichi Feliz a 12. Arena, aproveche a 12 bolivianos, llévense a 12. Ya, listo, ya. Tu pantaloncillo. Pase casero, pase caserita, las ediciones turistas, cargadores de cargas rápidas, cargadores para hacer los cabos que vas a llevar. Estamos ofreciendo los cargadores originales para Huawei, cargadores para una marca de pantallas para todo tipo de celular, baterías, cargadores originales, cargadores
entrando la mercadería 2 a 2, llevate 2 a 2. Ya me quiero. Y 8 no. Cargadores de carga rápida, todo eso haciendo la prueba o con superahorradores que van a dejarse el 5 volteos o con superahorradores de 5. Nosotros nos hemos ido.